The following tauparapara and karakia are compiled by Matua Te Hiramoana Wharenui for the purpose of my whānau to teach their tamariki and mokopuna. These tauparapara can be used as karakia for special occasions as follows. Going onto a new marae foreign to you. Blessing of a new building. Escorting tūpāpaku onto a marae. Escorting a tūpāpaku from a marae to the urupā. Blessing and cleansing a bereaved whānau home. Blessing and cleansing a home or any home. Blessing and cleansing those who are ill or sick. Blessing and cleansing those who are travelling away from home. Use tapatapa tū tauparapara on special occasions when you are on a marae. Tapatapa tū ki te rangi whakaea kau ana, kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono. I konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau i te hono. Whiti tua, whiti ara rānei e te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tūtū nei, e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki haumi e hui e, tāiki e. Wawahia rā Tūrutapunuitanga o Io Matua kore i te wahi ngaro. Tūwheretia rā ki a Ranginui ki ngā rangi tūhāhā ki te toi o ngā rangi. Tāmaua ki runga i a Papatūānuku e takoto nei i te kauae i raro. E whatungarongaro ana te tangata, e toi tū ana te whenua, e tū iho nei. Tāmaua te hiringa, tāmaua te horanga. E tauawhia rā te tupua e whakaata mai nei. Hono rā te ira tangata, te ira atua, kia whakahokia te ngaongao o te whatumanawa ki te kōpū o te whenua, hei muramura toha ki te whai ao ki te ao mārama. Whano, whano, ara mai te toki o Tū, te wewini o Tū, te wawana o Tū, te wariwari hanga o Tū. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Uia, uia, wairea, wairea, wairea ki uta, wairea ki tai, wairea ki tōna tapu. Ka hura tangata a tai me tūraki atu ki tangata a uta. Ka hura tangata a uta me tūraki atu ki tangata a tai. Pērā hoki rā, he kore pea nui, he kore pea roa, he wāhi awa, he toetoe awa, whakamau tama i te āraia. Whakamau tama i te āraia, ko Tū, ko Rongo, ko Tama-i-a-Raka. Kaua rā e tama e uwhi atu koa e tama kia puta. Ki te ao tāwhangawhanga he putanga eriki nō Rongo ki te ata tauira mai e. Mai e, mai e te tupua, mai e, mai e te tawhito. I haramai koe i whea, i haramai koe i te tū whakaoti nuku, i te tū whakaoti rangi. Ki ō koutou manawa, ki ō mātou manawa, ko Tāne ka irihia. Whano, whano, haramai te toki o Haumie, hui e, tāiki e. Tēnei te nini, tēnei te nana, tēnei te whau taurori. Muro ana te whare o Uenuku i herea kei reira te ihi tapu mana. Ko Tiki kei runga ka whanatu ahau ki te puke i te wānanga o ngā tauira. Tēnei te nini, tēnei te nana, hapaingia, āwhinatia, puritia, kia ū, kia ū. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Piki ake, piki ake, tāwhaki i te tāhuhu matapū, noho ana wai te maru o te rangi. Kī mai hine ko te kawa i whea, ko te kawa i kawa i āraia. He iti te kawa o Kārihi, he kawa i tāoho ki te angiangi pū. He tai ka ripiripihia te tai ki Rarotonga Tangaroa, me whatu tai a te moana me ōna tāngata mātua te puākitanga o Tāne. He kakara, he kakara matapau tū taua i te tatau o te whare o Tinirau. He kakara, he kakara i heke ai rā, ko te ue rā ka mau puia puia. Tae e ngā hiku, tae e ngā ūpoko, kia mate mate rawa, whakamaua kia tīna hui e, tāiki e.